kurabira mu ofisi yo mwishengero kazahabwa district ya Mbarara Honorable Yebare Margaret Rebyambo emnyetero kurenga magana na kurwo makagataro kwebasaniye tendekirwo myoga yebyemikono etari yemwe nemwe omu district G bamwe muri aba abarikubazire biharano batayiregamo amakoro gamana gemyenda hamwe n'ebiharano muri Kampala n'ekigenderwa cyo kureba ko mwogo gurukorwa aharurengo rwa higuru kugira ngo nikikoma rurengo bwo kuterekeraka ukakuma aho na no kubazira hatagukira hapana nashanga ngwe kiharani nacyo nceyongerayo kizaharurengo rwensi yone ya just no kwata hoto yimataho kace orewo mwenda nugwetambuza mazime kine cy'amanu munonga no kuba advising kugira ngo nibabasa kurugara biri barari bizari yebi babase kubyetegereza no kubasa gukora ikintu kiriyo so tusimera hanga kugira ngo turiyo ntwakwayaringa skirejo kandi tuhamya ngo mbero byo mesho inaheru kwija kututwara kunka wabo kubasa koso mukono gwawe ukatunga nk'ikitete cyo skate yo jwire browse yo jwire ukagitunga abo nibo banditwa abo tukureba. Honorable Yebare Margaret Rebyambo nagira ngo itachikozire garo z'abana b'amatsiko hamwe no kubatamwa amani agokongera gukora kurunjo mwogogu okubareta kwetorora no kureba no kutuwaringa no kwereza abana amasiko kugira ngo life ahead terukoma Mbarara terukoma bizwera abahona barambuzibwe n'ishengero ry'ihanga okureba ukwemera mu mwishengere twazibwa ahabwa TV West ndi era akiza